Seo cuid go na scéalta is mó a bhír Tuairisc an teachtain seo. Chóir Paul Deeds tús le na héirme mar chomisisiúna Gaeilge sa tuaisceart an teachtain seo. An I séad chúram a bhés ar gomisisiúna nua ná caid an teanga is scríomh agus I leagan síos, chomáile cúrla agus treoir a chur fáil go eagrais feibli an tuaisceart. Tá sé ráite go hanahéin gur chóir cúrthaíocht cháthangach a bheith stáisiún lár bhéal feriste, ceist atá cothú conspóide le breis agus bliain an nuas. Dúrú a Tuairiscáil nua ón rion éidechais nach bhfuil dóthain léifeachta sa Gaeilge ag fórmhór múntóirí chun curriculum teanga na bonscoile a chur a bhain mar is cóir. Dúirt conradh na Gaeilge go léiríonn an Tuairiscáil géarséims na scoilnaí agus bulgáil le curriculum nua. D'fhoirre an tara airgeadais Pascal Donoghue as a chúramí mar aire rialtais agus teachta dála le post nua leis an mang damhanda a dhéanamh. Curú athagair ar bhád a rialtais ó dágse agus sí an teachta dála go gáile hir Hildegard Neachtain atá na hara éidechais inis. Bé fotháchan I maileach lí lár an bhliain se againn agus tá rún ag an órán é seanós ón ó Ceanamháin seasa go phobal seachas brabús. Rinne báird eiliúna agus éidechais chatharmhaile clia neamhard go chóirle a chur aistrethir garamúil orthu faoi animnún na Institiúide breis éidechais choláiste dhúla a dúsgurt na carach. Dhúla as hain is anam gon choláiste ó beartaí a fáil réil se bhucail choláiste níos luithe am léana, cinenne nach féidir a chosint dar le sanolaí teanga. Agus deire curú go gréine ciile an teachtainse an Dr. Gordon Mackay, duine go na daine is mú a chur an Gaeilge chun sin a measc frotastóní an tuaisceart. Bhí aithne ar Mackay mar bhúnta ar Gaeilge leis an eagraíocht toras in airthar bheith feriste agus scríb sé riont leabhar faoin Gaeilge sa tuaisceart. Tá na scéalta sin agus tuile ar Tuairisc inis.